Ada ki banari rabu sai. Banari baru ini. Lafa ngaku-ngaku manö. Si manö tau ia, tari tubuh. Ah. Bagus, ah. Ohuyu, bosa ohuyu. Aduh, mana? Ah, hiza niowalu, mitema niowalu nakhi. Ba mi'uma ia, tandra wa'omasi da'ö. Tandra wafa'udu. Tandra wamoroi ba dödömi bene'öna. Ah, mijemputi ia. Lancar mana, lancar mana mi baju-baju. Amuhua la. Haleluya. Jangan-jangan modalnya sama orang kule bola kangen da'ö. Ada hari-hari nunu alawe si terpilih, Bapak Nani niowalu, Ibu niowalu. Amin. Amin. Ah. Kita sama dengan dia. Ah, bagus. Ah, oleh itu kita mau lari, saya. Tapi tahu ya, cuma jadi jauh di kemana-mana, mana hari, ya? Tahu, mulai, Pak. Nah. Aduh, anu, oneke, oneke. Ah, oi, siawa dania ba milati nasa ia dania. Igo'o-go'o manö niowalu da'a dania. Na mibe'e khönia banari sinai, ba mifomamai ia, mihogo-hogo wanguma'ö. Ah. Ifaigi, ah, no wada'ö, asala no manö, marasi. Ah. Ifuli mi'uma bale. Ya, di malara mi, ah, ma'ona. Na baik, ia da'a göi. Takaoni börö bale. Wa mawa'ö da'anö börö ha ono alawe marasi manö furi ba naha nawu. Da'a gitampil ira na'ifu. Sebagai saudara dödöra ha manari ira. Si no terpilih ba da'anö ono alawe. Haniha mena'ö, ah? Hah? Tante Yanti. Oh, si no terpilih ba da'a Tante Ina Yanti.